Kardom don marlitum, nanglitum kadokave do-an aphan sitame Sar Honbi Mixes Video YouTube channel pen kardom, lapen pini thanbang aphan karcho arni keme, mate happy Teacher Days to all of you. Si lalo non arni kangsam mate evening apor, neli tuition kethan-ik ve osomar atum bang kethom, Sermili Tissopi, Merlin Beypi, Jirsong Ronghang alangtum vang-iksi neliphan, pini thanbang aphan pilo, karcho arni pusi, laman kedo puhu dak pen archo pon-iklo lapen alanglitum ning kangsam pen kecho ahormu sitame nangvanpi-ikjo, lake misti-iklo, labang ke special kedo ahormu, packet lo, special packet, labang ke jilipi lo, non festival ahut ke chudunlo, ini longle ini mati di, jo, nelitum char school along chethan chot atum ke, sitame pini ba chudun long pablo, ning chingsam-etlo, advance si. Labang ke singara, mate samosa. Si choro-ik thulo alanglitum bang thom aphan. Puson pini thanbang aphan man peng chipinang, mate simbon kahon nangthek chepaklang nangpo arni. Si lakha un-e pin akachoro lapen ning kangsam neli labang thom osomar aphan sitame pipajir-iklo lapen anpara pini adap pen arlo an school along sitame keklem kedam pen man peng kipi pajir angdeng mephun me pen pachun pon thek apot kadokave charli bom osomar atum aphan sitame, de neli chethan-ik bom osomar atum aphan sitame ning klong pen choro ponsi pini arni kangsam thanbang aphan karcho arni a-video lapu-an si ington pon-iklo, kardom. Kardom kadokave do-an aphan sitame, pini ke ning karong thanbang aphan karcho arni-iklo, mate happy Teachers Day celebration arni-iklo, lasi pini adap pen arlo chitim apor an abang ke la methang lo chethandunvek school alongsi osomar pen ning arong chipi-iklo. Lapen non nanglitum aphan la paklang pon-ikji pu abang ke, la non arni kangsam apor neli tuition chethan-ikvek osomar atum ning kangsam pen pini thanbang aphan man peng chipi mate ning kangsam chepaklang arni pusi alanglitum la man peng apohoi pak pen archo pon-iklo lapen lahai kecho ahormu sitame nangvanpi-iklo, lasi nanglitum rat det athengno nanglitum bang thom choro-iklo, neliphan arni kangsam apor sitame man peng nangpoho pen pini thanbang arni pu man peng pen nangkarcho pon-ikpo lapen la kecho ahormu sitame nangkevan pon-ikpo cho. Te osomar pen, osomar atum pensi ili ta iman peng mate kangtuidun-ik. So alam abang pini arje chetheklong-iklo. Thekthe sitame neli ahin pen an ke than bor-ilo. Laso aphuthak si alanglitum ta matha do-iklo. Si ning chesampiklo. Kadokave sitame dome thakme, kardom. Don marlitum, pini happy Teacher Day, mate thanbang aphan karcho arni, special kedo ahormu non chopon-ik paklangpo, osomar pen nangkevanpi-ik, si ning kangsam pen chopon-ikpo. Dokte.